bishi pratna kuribi. Situation hoile bishi escalate hobole aro bi dikha ase. Apni laga khandan khan kunuba kheti kam kuri ase, etu sal bishi noksan hobole ase ami khan. Pani aro hawa ba, Naga inhabited area te pani aro hawa, rasta khan, bridges khan hoise koile ghor khan, etu khan bishi loi jabole laga dikha ase. Petrol pump opor te dangor, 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 dangor noksan hua la dikhi ase. Dangor noksan hua. Viewers, once again, welcome back to my channel. Sobse age, Isu ke bishi dhanyabad di ase, enika bhal homoi jiban bhal rakhi dia karne. Aro aji laga video tu koile ekdam powerful laga revelation ekta ase. Etu laga revelation tu koile Omegas Flame Prayer Home Dimapur laga ase. To ami khan ena la video khan to ami khan sai kena eni logai na rakhibo lage. Para tak manu ke sharing kurina ami manu ke kenika pohonchai dibo ena laga ekta kurile bishi bhal hobo koina ami khan etu koi di ase. Kintu ami khan dikhi na ahi ase, last last year para he enika Manipur phale war ola laga kisim kisim manu khan mara mari kurina kiman manu khan enika mora laga bishi dukh pala dikhi pai ase. To etu laga opor te etu revelation ekta ase. Etu khan nimite ami khan bishi bishi dangor hoina najabole karne ami khan para pratna kurina ami khan sob manu para bi hodai pratna kuri thaka nishina tai khan karne bi pratna kurina thakibo de koina etu bi koi di ase. Aro ami khan Nagaland te koile kheti kura manu khan hobi nohoise koile ki ki laga kam aro yate petrol pump te kian kura khan bi enika bishi dangor kiba bishi biya hobole ase nohoise koile kiba ekdam noha laga kobo napa laga bishi dukh taklif log kuribole ase koina enika koina ase. To etu khan sob para ami khan ke bachai na rakhibole karne ami khan pratna takat thakibo lage de koina ami khan tu koi di ase. Ami khan pratna kurise koile pratna para napara la chis eku nai, ami khan sob paribo. Etu karne ami khan enika hobole ase de, nohoile ba enika dikhai ase, enika kura time te ami khan bi mon dangor kurina ami khan eku nohobo koina nathaki kena ami khan bi aya hosa ase de koina ami khan bi mon phat puli kurina pratna kurina ami khan ketia ami khan para Isor ke maaf mangi na ketia pratna kuribo, Isor para bi ami khan ke answer kuribo aro ami khan ke morom kurina enika dukh taklif ahibo laga bi Isor para hatai dibo. Etu karne poila ami khan noha laga time nishina nathakibo. Poila noha laga time te tu enika bishi thakina ami khan etu laga history khan bi dikhi pai ase. Etu nishina nohoina ami khan bi etia tu koile ami khan aya time tu pongchi ase na koina jai kena sob manu bi ami khan enika hodai ami khan ready thakibo lage de koina ami sob para janai di ase. So aro taikhan la YouTube channel link moi description dina ase, tate ami khan check out kurina support kurina enika laga hodai ami khan good news Isor la kotha hodai yate pai thakibo de koina etu bi koi di ase. So ahibi eku. You know, even as we have been praying, the Holy Spirit wants us to pray for Manipur tonight. Manipur, Manipur, Manipur. So many violence, so many violence are taking place, and I hear the Spirit says that more death, aro bi bishi jon muribole ase. Manipur hoise koile toh aro bi bishi jon muribo, aro bi bishi jon muribo. Ishere basontora bashanta. Lehi ramahantara masendra yadara bashanta. Manipur nimite pratna kuribo, etu violence toh rukhibole dibi, shanti anibole dibi koina sob manu ekbar Manipur nimite pratna kuribo de. Abba Father, we pray for the state Manipur, our neighboring state, our brothers and sisters, those who are in Manipur. Father God, we pray for their divine protection. Aji ate ami Manipur nimite pratna kuri ase, violence khan toh rukhi jabole dibi, rukhi jabole dibi, Satan laga kam toh noshto hoi jabi. Eneka kuri kena etu violence, hatredness toh hoise koile toh morom te bodli hoi jabole dibi. Takhan laga suku pani hoise koile toh morom te bodli hoi jabole dibi. Aur ishara ma zendere yara la bashanta Manipur opor te hoise koile toh pavitra atma laga abhishek dangor jai kena sob colony, sob ghor te apni visit kuri jabi, sob mon te apni kotha kuri jabi ki shanti anibo lagi ase. Jisu Krista naam te shanti anibo lagi ase. Muria laga atma hoise koile toh Manipur te opor te loi kena phelai dibi, dur jai jabole dibi. Aro bi hoise koile toh Manipur hoise koile Jisu laga shanti te ahibole, shanti laga raja hoise koile toh Manipur te visit hoi jabi. Risha ma zendere yara la bashanta Manipur te shanti ahi jabole dibi, shanti ahi jabole dibi. Jisu Krista naam te pratna kuri ase. Amen, amen, amen. Manipur nimite bishi pratna kuribi de. Manipur nimite bishi pratna kuribi. Situation hoise koile bishi escalate hobole aro bi dikha ase. Rishe re bazo kora bashanta. Aro bi etu hoise koile toh moi etu sal aro ekbar pratna kuribole mon ase. Apni laga khandan khan kunuba kheti kam kuri ase koile toh, kheti kam, kheti bari kuri thaka khan bi bishi loss hobole laga pavitra atma hoise koile toh ami ke janai dise de. Ja porson din hoise koile toh, ja porson din aro pani aro hawa ba etu sal bishi noksan hobole ase ami khan. Pani aro hawa ba, Naga inhabited area te pani aro hawa ba floods khan ahibo, landslides khan thaki jabo. pani aro hawa para bishi noksan hobole laga dikha ase. Rasta khan, bridges khan hoishe koile toh ghor khan, etu khan bishi loi jabole laga dikha ase. Rikha ma zanda la ba shanda. Kunuba hoishe koile toh petrol pump khan opor te hoishe koile bi, risha ma zende de yada la. Petrol pump opor te hoishe koile, petrol pump opor te hoishe koile bi, risha ma zende de yada la ba shanda. Dangor noksan ahibole laga dikha ase. Rikha ma zande. Etia koi ase petrol pump hoishe koile toh, etia ase petrol pump, I don't know, but risha re ba zende de yada. Petrol pump opor te dangor, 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 dangor noksan hola dikhi ase. Dangor noksan hola dikhi, petrol pump opor te dangor noksan hola. Petrol pump opor te dangor noksan hola ka risha ma zende de yada la ba shanda. Nibu Jehovah. Naga manu khan, nabung cha khan hoishe koile toh ami khan ke kshama kuri dibi. Ami khan la pap letra hoishe koile toh ami khan ke kshama kuri di jabi. Ami khan apni laga age te kiman ta galti kuri kena thaki ase, Jisu, ami khan ke kshama kuri di jabi de. Apni laga naam para ami khan ke kshama kuri di jai kena. Naga manu khan laga opor te natural calamities koi kena hoishe koile Satan toh kam kuribole mon jai ase. Pani aro etu hoishe koile tufan khan loi kena Naga manu khan ke jot pungjabole, biswasi manu khan ke jokhom kuribole ase. Prarthana kuri di jai ase, kintu khan sob tragedies khan, accidents khan toh hoishe koile apni hatai di jabi, eneka kuri kena Satan laga program cancel kuri di jabi de. Nibu Jehovah, apni dangor kam kuri dibi, apni ami khan ke madad kuribi de, madad kuribi, madad kuribi. Naga manu, Naga inhabited area hoishe koile sob jaga te madad hoi jabi de, madad hoi jabi. Aji hat lagai na prarthana kuri ase, Naga manu khan hoishe koile pap chika kuri prarthana kuri di ase. Aman nabung cha khan ami khan ke kshama kuri dibi de, Baba Jehovah. Aman ke kshama kuri dibi de, Jisu Krista naam te, Jisu Krista naam te, aman ke kshama kuri dibi. Naga manu kiman nabung cha ase, aman ke kshama kuri dibi, Jisu Krista naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Risha ma zende yada la ba shanda. Oh, risha re ma sonda. I don't know why, but Holy Spirit is allowing me to sense this one thing. Risha re ma sokondo ra ba yada la ba shanda. That there is going to be an explosion in the church. Risha kara ba zende yada la ba shanda. Now I don't know what type of explosion there is going to be, but risha re ba sonda. The Holy Spirit is rikha ma zende yada la ba shanda. Church, in the church, risha kara ba santa, an explosion. Risha ma sonto ra ba shanta. Libra katara santa ra ba yada la ba shanta. Let us pray. Let us pray. Church laga opor hoishe koile an explosion, an explosion. The Spirit is allowing me to sense and understand this, that we should pray for the churches. We should pray for the churches. We should pray for the churches in India. We should pray for the churches in India. Let's, come on, everyone, let's pray. Let's pray for the churches in over India. India opor te hoishe koile churches khan opor te prarthana kuri jabo, because I see an explosion. Ori shara ma zende yada la ba shanta. Nibu Jehovah risha ka ma zende yada la ba shanta. With one accord we come together tonight. Hallelujah. Abba Jehovah. India te hoishe koile toh risha ma zende yada la ba shanta. Rima handa ma zende yada la ba shanta. Etu churches khan opor te satanic forces khan plan kuri thaka sob toh noshto kuri di ase, rokhai di jai ase. Etu khan hoishe Satan laga plan kitia bi prevail hobole nadibi. Hoile bi etu hoishe koile toh etu explosion toh rukhi jabole dibi, rukhi jabole dibi, rukhi jabole. Risha tara tara tara, risha ma zende yada la ba shanta. Satan laga program hoishe koile toh age ahibole nadibi, rukhi jabole dibi, rukhi jabole dibi, rukhi jabole dibi, rukhi jabole dibi. Etu explosion khan rukhai di jabi. Satan laga program Christian khan ke dukh dibole koshish kuri thaka etu khan sob hatredness khan morom te bodli hoi jabole dibi, morom te bodli hoi jabole dibi. Jisu Krista naam te aji etu explosion toh rukhi jabi, prarthana ase, explosion rukhi jabi. Satan laga program khan cancel kuri di ase, Jisu Krista naam te, Jisu Krista naam te prarthana ase. India opor te dangor protection ase, prarthana kuri ase. Risha re he baso koro ba shanta le he bra kara ba sente re kara mahanta. My brothers and sisters, even as you are praying for the believers, apni ashish pa ase de, you are receiving a blessing, a big blessing. Therefore, do not stop to pray for our brothers and sisters across the globe.